Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ekkán aijja 18 tarík. Koumor muúntu ekkán hotá hoitó saidde ki hoó fare de. Zibá Moloi Anos, Abu Anos hoó de híba eriya. Moloi Fozol Kobir. Íte moloi de no, zenakur, íte zenakur. Híte Molna Shuaib. Hítara duní zonore ARSA ttú niyalai diyé. Kiyólla niyalai diyé? Híyan Rohingya koumot dóile zani faribá zodi ehsas dorod táke en hoó dóile. Abu Anos Arkanor zobinottún Bangladecor zobinor mazé hijrot ói baade beci zobin Bangladecor rifuzi kemor mazé zulum ottasar ókkol héndilla kene ite marer, kene yiánor, kene uánor, mozlum maa boin ainde hárotto. Tó onora fúinna ódde ARSA torfóttu héndilla ór en hoi. Hás goríyaré ARSA torfóttu ór hére Amir sáb ye hoiyé dé, ARSA mazé dud ka dulara no, biyakkún óit fare cóitan górot diyó tákibo. Lekin ín dóra foille hínor insáf ór, insáf ór óibo yó. Tó héndilla Abu Anos hoó de híte goya íte najayesor fua itiya. Yá tuáñra hodúne ziíne Abu Anos hoó de hítare Fozol Kobire niyalai diyé dé duk laiggé, hítarare hoóidde yá. Najayesor fua íte hére maiyafuaindóre héndilla telifónor mazé kessú gunor bodola, hé? Kessú dito mone hoilé tottún ki mani tui mottú kessú soódde hoilé tui more ki dibi hén hoiyé dé héndilla dó giya asé, kilif ókkol asé. Kiyólla? Íte héndilla uggúa zenakur íte. Íte héndilla uggúa zenakur katel. Tó iínore cupaiyaré Amir sáfor muúntu zodi zar hén hoó dóile baitot asé fán. Amir sáfottú alga óile mottor bait báñgi dé héndilla. Hé? Héndilla gorí íte uggúa noiya tim banail rifuzir mazé. Zena, ottasar goijjé, goráiye, yaba tablet amma cíyar diyé, iín goijjé. Cáyed Háfez Solime kilif ókkol lamail dé hére, Amir sábore dó target goijjíl dé hére, jiníc iín íte dairek zani fúniyaré goijjé dé. Abu Anos hoó de híte kessú manúic tim banaiyé. Tó íte hákikotor mazé híin hone gorái diyé, ódde ARSA-r torfóttun, íte óilde ARSA-r uggúa kutta. Íte uggúa ARSA-r kutta. Íte ARSA boni baade, ARSA boni baade, ítara uggúa plan loiyaré íte ere join óiye dé ARSA-r mazé. Tó íte uggúa zetór mazé Rohingya koumor uggúa furan timor mazé training diyé dé manúic, thaim háraiyé dé manúic, óit fare íte zetór mazé uggúa koumi difálla, Islami difálla. Tó íte zetór mazé noiya tim ibár mazé join óibolla sar, ítar hók bone hén hoiyaré Amir sábe ítare kobul goijjé, ítare kobul goijjé, Shuaibore kobul goijjé. Tó ítara dó mahara boniyaré accíl dé, ARSA-r mahara boni kutta boniyaré accíl dé. Aiyaré zedún háraf ham ókkol, gomor dól gomor cokol diyaré háraf ham ókkol gorá foré, tó hítara hín goijjé. Tó tuáñra hoibá dé ítara dhoóñr kiyólla diyé, tó hén ódde óile uggúa moloir nam diyé, uggúa moloir nam diyé, uggúa lamba thaim uggúa koumolla ham gorér buli hoiyé dé héndilla uggúa tim, híbar mazé training diyé, training di baade híbar mazé kessú októ háraiyé, híbar októ hárai baade híbar ekkán bodnam loiyaré ere aiccé dé. Híba ham nogorér koumolla, añárattú koumolla ham gorá foribó, hén hoiyaré zetór mazé aiccé, híbar ekkán dorja diyé, dorja diyé kiyá, insaniyot yían ekkán hók hén hoiyaré dorja diyé. Íte dorja híanoré mani burain mazé estemal goijjé. Hían Amir sábe hotobar enzar ókkol diyé, Amir sáb Arkanor zobinor mazé táke, íte ere táke, ere yíanor mazé hotobar enzar ókkol foóñsaiye. Foóñsai baade yó íte zetór mazé party dhoóñr gorí felaiyé, yaba tabletor party loiyaré át goijjé, ARSA-r loiyaré ódde kontrak ókkol asé, ARSA-r manúic ókkol ódde ítar fúañti acá zaba uçók boçók ókkol gorér, baade ARSA-r manúic ókkol aiyaré ódde yaba tabletor ham gorér, toi Abu Anos ARSA-r mazé dé hían hoói fare maincé, toi bodnam haror ARSA-r ókkol ói zargói, bodnam haror dé ARSA-r bodnam. Kiyá? Abu Anas naib rois ARSA-r. Te manúic ite loiye honni furan kutta ókkolore loiye. Loi baade yaba tabletor ham gorer, maiyafuaindore zulum ottasar gorer, maincóre mara dara gorer. Ze manúic saccai zulumor bodolar mazé ham goríbolla sar, hítarare mari dóriyaré dafai der. Endilla foijjonto asé de, ítar zulum bordac gorí no fari, ARSA-lla sóiyi zulumor bodolalla ham goríbolla saádde héndilla nojuwan ókkol, ítar zulum bordac gorí no fariyaré Malaysia foijjonto giyé goi de héndilla manúic ókkol asé. Óine? Toi e kutta ite, ítare diyé de hone? ARSA-ye. Toi aijja 17 tarík, zero point or mazé Ite plan here zero point or mazé hon zagar mazé hon manúic táke, hon zagar mazé zalem Buddhist hókumotor loi awaz tulé de, mukabela goríya, honnúa honnánor mazé táke, iínoré bekkún detail zani loi baade nekab finiyaré begairotor fua kuttar fua kutta ite nekab finiyaré zero point or mazé brush goríbolla, hé, lonca mari furai dibolla giyé de here AK-47 átot loiyaré giyé. Óra begairotor fuain. Ziíne AK-47 átot loiyaré Abu Anas here zaiyaré góillos goi. Hé Abu Anasore zetará support gorór, tuáñra Rohingyar katele, buzdil, híjarar team tuáñra. Morotfuaindor team no. Ehóno foran asé de foijjonto, zetodin foijjonto Allah e dórmo foran raké, totodin foijjonto morotfuaindor team maniyum de hare, ARSA re. Alekin hoó de híbare maniyum de. Tuáñra híjarar team, híjarar team, ARSA furaibolla hodún plan goijjó tuáñra e foijjonto, hodún plan goijjó. Hédun plan gorí ar ARSA fura no fore héen hoiyé de no ni. Tuáñrattú zodi mordangi táke, tuáñrattú zodi fuain biyai faro de héddur takot táke héen hoó de óile, fuain biyai faro mani ki? Borma hókumot loi mukabela gorí faro de héddur takot táke héen hoó de óile, tuáñra zodi lamor héen hoó de óile, Rohingya tuáñrare support goríbo. Ehón, aijjar tarík ibá yad goró, 2023, 18, Januarir 18 tarík, incállah, Rohingya koume itihas yián yad rakíbo. Tuáñra zero point or mazé beraj goijjó, lonca maijjó, maincóre nahákkot zaiyaré mozlumore guli salai de yián yad rakíbo. Tuáñra zodi aijjar tarík or loti tuáñra supporter, tuáñra supporter or foijjonto yadgiri yad rakíbo incállah Rohingya koume. Ziín ARSU zalem, zalem zibá team asé, híbare support gorédde híinor foijjonto, nati futi foijjonto yad rakíbo Rohingya mozlum koume. Ar zodi tuáñra furaibolla mehénnot gorór, insán to, Allah ye no gorók, zodi tuáñra híyanor mazé kamiyab óiyo héen hoó de óile, bicí din no thikíba. Rohingyar maye morotfuain biyai zane, morotfuain ór Rohingyar fuaindottún. Yiánor bodola, incállah, tuáñra hámaha faiba. Tuáñra incállah hámaha yiánor bodola. Zero point or mazé sairé dhahotti giriyaré ziín Bangladecóttu kessú APBN fulic ókkol loi, átot loiyaré, ziyán tuáñra ibá goijjó. Yiánor bodola Rohingyar fuaindottún hámaha faiba incállah. Hámaha Rohingyar maa ókkole loibo tuáñrattú bodola yián incállah. Hé, tuáñrattú de héçam nái, namorot ókkol tuáñra. Tuáñra híjara de hotálla hoi fariyaré Rohingyar maye morotfuain biyaiyé de, foila biyaiyé de híin híjara ói giyé goi, hoi faijjé. Itará ar zonor bukot tákiyaré híjara ói giyé goi, hone hoi faijjé, tuáñrar maye hoi faijjé ze fuaindor babote mattú aró behétor hoi fare de honikka asé né? Nái. Tó tuáñra ziín foila Rohingyar maye fuain biyaiyé ziín ARSUr mazé asó, tuáñra ar zonor bukor mazé goliyaré maye fuaindor, morotfuaindor cókol loi maye fuaindor hássa ói giyé goi, híjara ói giyé goi, tuáñrattú fuain no tó bolke tuáñra fuain biyai faro de héndilla ói giyé goi, hondilla. Tuáñra híjara fuain hondilla biyai faro de, maye fuaindor cókol loi aró dhaktoror injekcon mari aró fuain biyai faro de héndilla ói giyé goi tó, hotálla tuáñrar maye hoi fare aró morotfuain ziín tobi fuain biyai faro héndilla morotfuain hodún biyaiyé. Hé, híinorá tó ham gorá diyé de. Tó tuáñrattún aling lade falla. Zodi aling gorór héen hoó de óile Rohingyar maattún uba bon no tó. Fuain zormo de de, híba Allah ye bon no goré, morotfuain de de aró biyaibó. Híine tuáñrattú de bodola loibo incállah. Acá gorí buzí faijjó buli. Assalamu alaikum.